mātou ko ngā tino rangatira o ngā iwi o Nu Tīreni i raro mai o Hauraki. Te ara mai ngā. Te maha o ngā tangata e mau tonu i te wairua, i te kaha o ngā o rātou mā. Te ara te. 28 o Oketopa i te tau 1835. Te ara i te pō. Kia haka hoki mai anō ki tō tātou tino rangatiratanga e tuku mai tō tātou kaihanga. Kia huaina ko te waka minenga o ngā hapū o Nu Tīreni. E noho ana au i runga i ōku taumata ka anga atu ōku kānohi ki Whakarara, ki Matauri, ka hou i roto i taku ipu wairere o Te Kāwau ki Tākau. Ko te ihu o te waka mātaatua. Piki ake ki te whare tūpuna me te iwi Ngāpuhi. Hei aha rā, hei tiki wānanga mō ngā uri whakatupu e kōkōia e ara e. Tiheiwa Mauriora. Nō reira, ko tātou tēnei, tēnei reanga, e here ake nei ngā kōrero, ngā tikanga ka whakaaro o tāua mātua e noho iti atu nei i raro i tēnei o tātou marae. A te rākau pohutukawa nei e kī ake nei ko te Kaihipaihau. Mea ana au, mai ia mātou i konei, i a Hongi Hika mā, tae noa ki Hapuku, I reira katoa, te nuinga o mātou, o ngā rangatira nei, i rongo rātou, i kite rātou, i whakaae rātou. Ngā mea i konei, i tīmata ake ake nei te ahi kā, te ahi kā hei kōrero te kaupu o te Wakaputanga. Kua kite ake koe ngā huruhuru. Kei te heke haere. I te raumati ko kite koe e whero ana ngā paihau. Koia i kōrerohia ai ko Te Kahi Paihau te ingoa o tēnei. Kua kaumātua pērā katoa ana ngā kaumātua. Ko hīkoikoi ki runga i te whenua. E kore taea e a rātou ki te tū. ki te haka, engari kōrero tonu ana. Anei ō rātou mokopuna e tangitangi mai nei i muri i ahau, ki te whakamāharahara i a tātou, te iwi Māori, ko mātou kē ngā rangatira e haere tonu nei tēnei mana i runga i a tātou te whenua o Aotearoa. Nō reira, ko karangahia ake te iwi whānui i takahitia ake te rātou te ture nei mai i tīmata ake i konei. Tae ka hikina, ka tukuna e ngā rangatira te wā i tae mai ki konei, 1807. Tae noa ki te 1834 ka hikina ake Te otitanga nga kaupapa e wha. Ko tetahi e ki ana ko matou ki nga rangatira. Ko te tera atu, ko nga ture, kaua e nga ture e e whakarite atu tua atu i a matou. Me haere mai ki te korero. Tuatoru, te hokohoko o te whenua. Ko Hau tana hoa, nga rangatira whanui o Aotearoa, Haere tika ki to ratou hoa. A Wiremu rānei, heke mai ki a Wikitōria, ko te mokopuna ko Rihipete i tēnei wā. Tuawhā, kia waihotia mai he rangatira ki konei hei ārahi i a tātou i roto i tō tātou tamarikitanga. Te kitetanga i a rātou te ngaru mā e haere mai ana, ka whakaaro rātou kia noho tahi ki te whakamana i ngā kōrero i whakatōtia ake nei mai i taua rā tae noa ki tēnei. Ko te rākau ko te pohutukawa. Engari ka puta tōna mana i raro i ngā mahinga o ngā mātua tūpuna i ngā wā puta noa. Ki te whakatuku i ngā ture e haere tonu nei i tēnei reanga e tīmata mai i konei. Koe ai mai e whā ngā ture i takahitia e rātou, ā, kei roto i te tuhituhinga. Ā muri ake i tērā, ka riro i a rātou kia haere ki Waitangi ki reira ki te whakamana. Waiā, waiā, tū te tapu nui ā Tūmatauenga. Te tuatahi, ko mātou ko ngā tino rangatira ka whakaputa i te rangatiratanga o tō mātou whenua. Whenua. We, the hereditary chiefs, declare the independence of our country. Ko Ranga, ko te. He wāhanga tapu rawa i te maumahara a wa tātou tupuna ka tuku tō rātou tohu ki runga te he whakaputanga o te rangatiratanga. Ngai Papa, Ngai Turumanu, Kapa. Ka pepe te kara nei i roto te whare a Busby i Waitangi, ne? 5 tau tērā kara i pepe i tana kāinga, i Waitangi. Na ka hainangia te Tiriti o Waitangi, ka hakahekengia te karana. Ko te pou e tū mai nei i kona, kei kona kawiti e pupuri ana te Tiriti o Waitangi. E rapu ana kei hea te partnership e kōrerohia nei. Ne? Tahi taha ko ia, e tatere ana ma te taha, taha Pākehā, kei uru mai. Kei hea rātou? Ko Whati te tiriti e kōrerohia nei. Ka haere a Hone Heke ki te inoi ki a Busby tukunga mai te karana ki a au. Māku e pepe te karana i roto Kororāreka. Ka kakorengia. Ko kore tukua te karana ke pepe. I roto ngā whakaaro o Hone Heke i tērā wā, ko taka te mana o tātou te iwi Māori, nē. Koe tēnei te take ka tīmata ia ki te haukoti te kara, te pou karana, nē, ka porongea. Ka haere tonu rātou ki te haka tuono te pou karana, ka te pepe ta rātou kara, ka poro anō te korokena, ka hoki anō ki te haka tuono. Nā i reira ka haere ia te kite ta mātou tupuna a Kawiti. Ka hono atu a Kawiti ki roto te pakanga mō ta tātou tino rangatiratanga. Ne, koia te take i uru atu a Kawiti. Ko timata mai ko te wakaputanga, tae tu ki te Tiriti, pepe ana te karani. Te haerenga o te Tiriti, ka heke te karana, ka tū ko ta rātou ano kara. Na i reira te pakanga ka timata. Kororāreka, tae atu rā ki Ōmāpere. O Māpere ki Ōhāwai, ki Ōhāwai ki konei. I pakanga mō ta tātou tino rangatiratanga. Kei kona mārika ngā te āhuatanga i aha te take i pakanga i mātou i ta nōta, wa tātou tupuna mō te nōta nei. Nā ka haere tonu, ka haere tonu, mēnā tātou hoki ana ki the Boer War, nē, i roto o tāwāhi, nē, ka honore ngā o ā tātou hōia i haere ki te pakanga, i runga wā rātou mētara, nē, nā, kei runga te mētara ko tā tātou kara, nā, kei kona. Ka haere anō wā tātou tupuna ki te pakanga anō. I honongia rātou ki te 28. Te 28 i hainangia te whakaputanga. Koe tēnei te te mea kei runga wā rātou mea i haere rātou ne, ki ngā pakanga nei. Ko tae ki te wā kia hoki mai te mana ki a tātou. Nā, koe tēnei e haere, haere nei mātou i te motu katoa ki te mea te, ke hakatūngia wa koutou hapū. Piki ake! Tuarua, ko te Kingitanga, ko te mana i te whenua o te whakaminenga o Niu Tireni, ka meatia nei kei ngā tino rangatira anake. All sovereign power and authority within the territories of the United Tribes of New Zealand is hereby declared to reside in the hereditary chiefs and heads of the tribes in their collective capacity. Ka pai. Tēnei au i uri nō te tupuna a Tāreha, ano rā ko te tupuna a Rewa. Ko Rewa ka heke iho mai ki a Te Para, ka puta mai ko Hana Marae, ka puta ko Te Aurere. Nā, ko Waihotia ki reira, ā, ko Tāreha, tāna ko Te Rutunga, tāna ko Hare Te Heihei. Ka moe a Riana ka puta ko Wiremu Hira Te Heihei, ka moe a Te Aurere. Ka puta ko Hare Te Heihei, ka puta ko Hou, ko Ruben te kaikōrero. Nā, ko pēnei anō taku whakaheke mai ki a rātou, ka tuku tō rātou tohu ki runga te he whakaputanga. Ka mea ngā a Kingi Wiremu, he iwi rangatira kē e mātou. Ka whakamanahia te tū a ngā iwi o Aotearoa ka tū mana ki runga te ao whānui. 1988 ka tae te tahi pānui mō te 28 o Oketopa i te kāinga nei ki a Ngāti Rēhia, engari ko wareware e te nuinga o te kāinga nei te kaupapa rawa te He Whakaputanga. Ko te rata ko Bruce Gregory nāna tērā hui i karanga. Nā, ka mea mai aku mātua i konei me haere koe, he kanohi hei taringa mō mātou. Nā te mea ka mutu, ka kīhai Ngāti Rēhia haere Waitangi mō ngā rā o te 6 o Pēpuere, nā te mea ka kīhai Tāreha i haina te Tiriti. Ka mea mai e wāku mātua he mahi ā-kūpapa kē te kaupapa o te Tiriti o Waitangi. Ka aha te rirotanga te tino rangatira ki a Ngāi Pākehā. Engari, i taku taenga atu i tera hui i Waitangi, mangu pai te whare i te nga kaumātua kui o Ngāpuhi i tera kāranga. Nā, ka tīmata mai te huihuinga kaha mai a Ngāpuhi nui tonu i taua kaupapa rā, nē, mai i taua rā rā. 1994, nā, ka hanga he proclamation anō kia pānuitia ki te ao whānui, ā, ko tū anō te marunga te he whakaputanga o te rangatiratanga. Ka pānuitia ki te ao whānui, ka, ka tautu tērā pānui ki te UN i taku rongo. Ko te rangi tēnei noa atu ki a koe e pa. Tuatoru, ko mātou ko ngā tino rangatira kē, mea nei kia huihui ki te runanga ki Waitangi ā te ngahuru, tēnei tau, tēnei tau. A Tamaarihia. The hereditary chiefs and heads of tribes agree to meet in Congress at Waitangi in the autumn of each year. Mai te tawhito ka pai. Tāku tēnei i tēnei reanga, ko tīmata mātou ki te whakatō i tērā kūmara, ā, ngā tūranga o te Wakaputanga. We say no you don't have a right, you never did have a right. Ko wai ngā kaumātua, ko wai ngā arataki, ko wai ngā tohunga. You claim that right. We have inherited rights. Natural born rights. Mō wai ngā mahi a iwi e haere ana ki te ngahere, ki Ranginui, ā, ki Toa, ki Tangaroa. And we've rebutted your claim of rights, so see you later. Kia kōrero ai ki te whakahokia mai ngā kōrero ki ngā kaumātua, mā ngā kaumātua e tuku ki ngā arataki Kia haere ki tērā taha o te awa ki te kore i te roto te reo tuarua. Hei mahara ara ake ki a rātou, anei kē ko mātou ki ngā rangatira. They got the rest of the world to acknowledge the mita of our reo. In my opinion, there are no other record of a document that was done by our ancestors, written in our reo and given to the rest of the world, and without question, it was acknowledged. This is a, a choice because it's a code of conduct. So notice of trespass and liability. Kahore kē ko ngā te reo, engari ko ngā tikanga nō rātou. Mā te reo ka whai tikanga. Mā te tikanga ka whai mana. Mā te mana ka whai whenua. Mā te whenua ka whai tangata. He aha te mea nui? Te tangata. E kī ake nei Te Aupōuri. Mā te tangata ka whai whānau. Mā te whānau ka whai hapū. Mā te hapū ka whai marae. Kia kōrero tahi tātou i raro i te whare kotahi. And to take that one step further, if what you're doing is not of benefit to the coming generations, to the children, then it is of no benefit to humanity. I te oti a tātou tērā, oti a tātou te rangatiratanga o te whānau o te hapū, ehara o te iwi. We need to look at the word proclamation, so. Ko te iwi kua tae ki te nga tikanga a tera taha o te awa, nga tauiwi ma. Because each hapu was its own independent country. Na, muri atu i tena, e te tika nga korero o te Hauauru, o te Tokerau, o te tau tai tonga, ko te tai marangai, i raro i nga korero nga rangatira, Ko Haumietia. Is Article 1. Article 2 is a constitutional order. Our tupuna allocated sovereignty. That's the divine right behaviour. Because it's all very well having a proclamation and a prior right, but then you need to have a mechanism and to explain who holds the responsibility and where does the authority lie. Ā, tēnā wānanga, mō ngā hapū kua oti nei te haka tū i raro te waka putanga. Kia tīmata e te tīmata ki te mahi wētahi ture, ture mō tēnā hapū, tēnā hapū, tēnā hapū. So that's article, that's your constitutional order, okay, which on the document you'll see at the end of Article 1, it says the name of that order to be known as, and that's the Ko Te Wakaminenga o Ngā Hapū o Nu Tereini. That's why it's double underlined with an open speech mark, just so that people wouldn't miss it. That's the internationally recognised body, the constitutional order of the sovereign state. Hono ki te kōrero, ki te whanaunga i a tātou, me wērā ngā hapū e hē ana ki te uru mai ki te hakatū a rātou hapū, ki te awhi a rātou ki te hakatū a rātou hapū. Koia. Councils spring to mind. Ki au nei, ko tau ki te wā, ko te taha wairua e ārahi mai ana te nuinga. Te taha wairua e ārahi mai ana te nuinga. E kite ana au te maha o ngā tangata e mau tonu i te wairua, i te kaha o rātou mā. Kia kaha mai, kia haka hoki mai anō ki tō tātou tino rangatiratanga e tuku mai i a tō tātou kaihanga. Konei tā tā mātou kāpata kai, tō tātou fridge i koneke. Kaua rawa hoki tēnei wāhi mō te kai. Āe. Engari i ngā wā o mua atu, ko kīkī mai i te mara kai. Mara kai katoa i konei, i ngā, you know, ehara kau kei e wāhanga e pēnei ana. Ko te mau hoki, engari he mara kai katoa ngā wāhi e wātea ana mō te hanga he mara kai, yeah. Kūmara katoa, yeah. Ngā rēnga o āku uri, ko tō rātou tino hiahia ki te mahi marakai nei. Ka hiahia ana rātou, tino hiahia ana, ka pātai mai ana engari e ngā, te mate kē ko ngā whenua e rapa ana ki te ture whenua, ki reira kē te raruraru, ko te ture whenua ko te āhua wehewehe o ā tātou tika ki te papa whenua. Ki au nei pēnā ka ū tonu te nuinga ki te kaupapa o He Whakaputanga ka tae tika mai i taua kaupapa rā. Engari a koe tēnā te take ka tīmata au i te hanga tū he wānanga mō te He Whakaputanga ki runga Hiuhārama hau a ia Taite. Ka tīmata ki tērā, ka haere tonu ana tērā momo wānanga ki te tae ka whiwhi ngā Wō tātou painga, wō tātou uri o te kāinga nei, te kaupapa e hanga nei wā tātou tupuna i a Tāreha mā. Yeah. Rire, rire. Ā, tuawhā, ka mea mātou kia tuhituhia he pukapuka ki te ritenga o tēnei o tō mātou whakaputanga nei ki te Kīngi o Ingārangi, hei kawe atu i tō mātou aroha, nāna hoki i whakaae ki te kara mō mātou. They also agree to send a copy of this declaration to His Majesty, the King of England, to thank him for the acknowledgement of their flag. Pai mārire. Kei roto i a au tēnei kara, tēnei kara e pepe mai nei, koe tēnei te tino kara o tātou kei konei i roto o Aotearoa. Rakau kei kara atu, ne? Tēnei kaupapa o te whakaputanga mō tātou katoa, mō ngā iwi taketake puta noa. Ngā iwi taketake o te tēnā motu, tēnā motu. E moe ana rātou, hono, e moe ana rātou kei a mātou te, ngā kōrero, nē. Kei puta ai rātou katoa i waho o te pēhitanga o ā rātou kāwana ki runga i a rātou. E tirotiro ana rātou ki a tātou. Ā, i tēnei wā, Kua mōhio tātou i ngā tikanga me te reo me ngā whakaaro a te reo tuarua. Ko tāku kē kia, kia te Kāwana, haere mai, haere, koti tō wā ki a ia. Ko Tū te Kara i Waitangi, koe tēnā te mea tuatahi, kia tū te kara. Mā te kara e ātamira. te kaupapa e kōrero ake nei. Mā tātou kē ngā, ngā iwi e kōrero te reo. Koia e mea, mā te reo ka puta ngā tikanga. Hera kē ngā tikanga tauiwi. Engari ko wā tātou tikanga. Mā ngā tikanga ka whai mana. Nā, kua whai mana haere ake ēnei kōrero i tēnei wā, ko tētere haere te kaupapa nei. Kei roto nei i tō whare, tō whare, tō kainga, tō rohe, tō whānau, ā, tae noa ki tō hapū. Nō reira, mihi ake ana ki a koutou e whakamomori ake nei i te kaupapa rangatira nei. Engari ko tāku tēnei, pēnei te taha o Ihu Karaiti i whānau mai i tērā taha o te ao, whakawhānuitia e rātou i tērā, kia rongonuitia e te ao, ko tāku tēnei a te Māori. Kia rongonui ai te Māori, i tīmatatia mai te kaupapa nei i konei. E ngā uri rangatira, me tēnei tā mātou rā. E tēnei tā mātou tau. Kia tū kaha mai e tātou ki runga i tō tātou tino rangatiratanga. Ko mātou ko ngā rangatira ahakoa kīhai i tae ki te huihuinga nei, nō te nuinga o te waipuke nō te aha rānei, ka whakaae katoa ki te waka putanga rangatiratanga o Niu Tīrene, ā, ka uru ki roto ki te waka minenga. Kia ora tātou katoa. He reo o te tā. He reo o te whakairo. He reo o te raranga whatu. He reo o te tāneko. He reo o te kōwhaiwhai. He reo o te tāmoko. Engari, ko tōna pūtaketaketanga o nā toi tuku iho e ono. Ko te reo rangatira me ōna tikanga. Mā reira i roto i ngā toenga katoa, te pūtaketanga o nā kupu Māori o Aotearoa nei.